Soninkan xanne xaramoxo xoro. Xaramoxo Manjabu Kamara, xaramoxo Debugume Kamara, xanawari, a ganta tampini. Xaramoxo xore Manjabu Kamara. Ha, n ga ra ke be ko ŋani xanne ke ni fiyayi. Fiyani, an ga ra ko moxo be, a na ke moxo yimmadi. Boyini, an ga na wari français nu, i ga da school fana fana nu be nu sigindi Sénégal. Boyini, kembire, Saint-Louis du Sénégal. No ŋa ni i capitale ŋa. Yaddo capitale ke ga daga na Dakar. Kembire Afrique occidentale française muma su capitale ni Saint-Louis ay. I ga da school fana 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 be sigindi. I ta daŋa titi école des fils de chef. Gelli 1855, 1855. Toxotana school ke ma do ken toxo a na xawa yimme. Titi école des otages. Otage ga ni ke be, English ga do ke be hostage. A na xo a na soro laga, ni forcé nta soxo kaso ŋa ra xedi, kompe no xo ma dingira, a nan ti sere nta bakka, sere nta rono. A na ɲi fiti kaso dun ko, xabarankin an sigi do ba fen na xandi, nan ti sere nta rono, sere nta bakka. Ken da xo an da ɲa hostage ŋa, otage. Yo, i ku ɲimmenu ti school ke ni école des otages. A tun, ken da su ko ŋa, school ke ma sigi pour soro be nu ga na school nda ŋa ni, a sigi pour i ku ŋa da ŋa ni. Ti pour i na soro kita, be nu ga gollini da ŋa ni. I kun administration coloniale ni, i kun colonial government noxondi. Ken xa i soxla ŋa ke be ne net, pour i ga ɲi ni golli nen dabari, i ni xaranŋundini ke mane ay. Ken falle kita, i ra simme kita, nan titi, i ga na ku xaranŋundi, i xanne ke yimme na tun siri, ken ni mungo ɲi dan ku xangabu su ya. Ani nexundi xangabu ŋa, i xannu ku be nu yimmenu safante fe. Ani mungundiya. O na koy da nan titi, be ga tubabunu ku xanne mukku, ke ŋa ni sere be civilisation te ŋa ni. Be ga nta tubabunu xanne mukku, o nan toxotana kini ku ŋa, pour a su ga futindo tubabunu ku xanne ŋa moxo be. A xaw ga futindo ku ŋa moxo be, o fay tallan futini falle, o xannu ku, o yimme xannun xibare ŋa, ke moxo adi. Ke ŋa ni xoy Cheikh Hamidou Kane ga da ko moxo be, safandana sire, a ti, titi xoy ga da kano ku marfanu, machine marfanu be nu teŋindoy, no kismanu gajantiya. Ti jaxa, fitana yi maxa, ke be ga mburonta, ke be ga mburonta ku marfanuwa. Ti ken fayi school colonial. Ken école colonial, halenki, o fayi ke ŋa tora noxondi. Kendi a kiɲe, yo, o xa na lo, o xannu ku, o ni tun siri, o ni tun. Xa na wari, a ga xatande be ɲaana, dan Soninkan xannen kon, a na ɲi a xa ma do ku xannu tananu kafu. Hari fonne, boyini hari ke ɲimme bane terinkande. Sere su ga ken terinkante hakkile, an kama xa ga xatana, Alla ga Soninkan xannen kon ŋo moxo be, a fo saxanten, a na ɲa ma wandi xannen kafay, ken na, ken xa na saye kafini, xanne ke xa yimme safanden ŋa, yande xa na wari xar na xa tuga, xar na xa tuga, na xa dallando o kane, na barke ro ken di sire, inshallah, o ko xa kota ŋa na kiɲe. Sarankunna xanne, Soninken, a ɲaana fo ga ke be xaranŋa o yimme no school nondi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lenkini dimasi, November 5. A ga gemu xasane xoxone 16. Yo, nasara non sinen ti 2017, 2017, hijiran sinen 1446. Lenki xa, o jokkindo Byzantine xibare ŋa Rum. Yo, kebe go dalla ɲini ke bane xamma kundu. Finu filliyani. Yo, fananni, o demu rona a programme ndi. Yo, xoy tina sage fi bane tak. Awa tuwaxun sabatendi nan xoto nan kame fi xaranŋundi ta baane. Yo, ken falle xa, Rome xa dan ke waxati ya kundu, Byzantine Empire, a do o dinan xibarun daga Rome noxondi. Boyini, Xurana nga yanxana, ken da ɲi Rome jamane ke a ɲo danganti ti tata gabeya. Yo, i kundo, saka i kundo Iran, i ga ti nanti Farsi, ma Parsi. Yo, kun ga ɲi me futunu duna torenŋa. Silamaxu ke ga bangene waxati ke be. Kendi, pour silamaxu nani nan bogu peninsula ke da Arabia, ma do kun taga xuru filli, mi nan kiɲe me ya. Alla da ɲan taga xuru ku xa filli, kun xa ga ɲi gajan kote be i duru naxandi. Bano kuni Nasara nunŋa, ken ga ni Rumiya, kara bane, Iran, Farsi, kun ɲi jahila xun kiye ŋa di, ɲi jalanŋo ŋa batta, ti Alla gabu ŋa ɲi i maxa di. Keta silamaxun daga bogu kun filli ya naxandi. Kun xa wa gajaŋa bane. Yo, Alla da ɲa i gajaŋi ke, ken daga ɲa fo a ke be ga da fo bogu, i kun ɲimenu filli bane su taganŋa. Ken falle keta jangiro xoto be nu xa gari ken waxatiya. Jangiro be ga tena danti la peste, ma plague. Jangiro be ɲinundo digire mun ŋa na kinni hadamarenmen ŋa. Jangiro xotani, wuccu duŋinne, hadamarenmen na kara, a xa wakka na ngir sere katta sertanay. Ken do lawari ta danginte ke, gelli 610, 610, 610, Heraclius ga da tore ŋutu sina be yimme, ama hari ta moxon gemundi. Farsi gankon kundo sembe xore li xeniya. I xeniya ni gajan. Nan funiya sembe ŋa siri. Boyini, yaddo Heraclius ga taga ŋutu, kembire i ɲi Rum ɲi moxadi, i ɲi moxadi moxo be sabatinte ga fe siri. Pawa fanka sabatinte ma ɲinondi. Boyini tunka ɲugu filli be nu gari Heraclius, yaddo Heraclius liya naxandi, kunda me kariya. I da fanan kariya na sage fillandi xa karni. Fillandi ke xa, Heraclius anda ken kari na bogunondi, pour ke ga turin moxo me. A ken xa ga tori, fofo su ma ɲa xammendi, ma Iran ga tambo be riya, i nan ken tambo tuga, i nan sage, i kunga ti dingiranu benu gani jamanu ŋa, Iran ga duguti maxa, i nan sage kun ŋuttu. Axa, i da ken gajaŋen dabari. O da wari Qur'anan di suratu Rum. Suratu Rum, a na hari aya fana, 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 suratu Rum, sura 30ndi Qur'anan. Gelli ku ga da tagan kita, ku ga da semben kita, ga da walen kita, Rum xamma, Qur'anan da kon, nanti te Rum, i hage, i da Rum ni, xabari, a fiti fo a ke be ga lagarini. Ti ha yeddo sina dantanto, wona walla Rum sembe ngarini xoro Iran xamma. Yo, o da warno waxati, kembere Makka jahilinu, a ni hijra Makka ɲe fana. Makka jahilinu, kunɲi ti i do kubenu ga ɲi jalambatini, i ɲi kunŋa xalli karanŋa. I sagonni kunŋa nan funo Rumiya sembenŋa. Yo, kita, axa, i xa do silaminu ku ga ɲi me futun moxon be, i nta ɲini ti kara bane. Kun a kota, kun sagonninu Rumiya na semben kita jalambatano xamma. Ken noxondi hijira li, o da wari fare sallallahu alaihi wasallam, a di i muhajirunun, a di mujahidunun, fergo nangiri Makka, nan daga Madina hakke, Makka taxe nga ga xoti maxadi. Kita ken taxe noxondani, i gara, i gajan xori fanan, i do ken ga ni Badara gajaŋen ŋa. Axa Badara gajaŋen, ken ga ɲa sine be, ga ɲa waxati be, ken ga xa do, Ke waxati gemu, Rum ga di tambontuga Iran ya. I ga daga mi ga ro Iran noxondi. Ro Iran noxondi, nan kun tambu, i ga kasare fofo sudi, gajangu kudi, gajan bane fe yimme, gajangu kudi, ti kunna ken sutuga. I do kun gajangu xosa ɲeme nonga, gajangu benu Iran do Greek nun, i gajangu kuni wujine sinen gajange ŋayi, ma gajangu ku joppalinki. O da wari a gelli, a ɲi Byzantium, ma ɲan Constantinople ya fana, gelli yo do Roman nunga rin nangirti Western Europe, Europe ken xennanga, katta me ga Greece kappa duwa, a do ga jamantananu kappa duwa, Asia do Africa. Bon, o da wari ta danginte ke, nanti ti Iranien nu, i ro Armenia, Armenia ni jamana hadenki, Armenia nondi, a bari i soron, i sankintenga do i soro benu menu ganta Armenia noxondi, kunga do Turki do Iran, i xa history gabani xa xibarendi. History gabani xibarendi. I da Armenia wutu, kendo Turki kara be gane tandanganti, xalenki, toxo ke daga xadi. Anatolia. Yo, Anatoli. Yo, i da Anatolia wutu, i daga mi ga futini katta Constantinople yimme. I ta ku tambutuge waxati nga kiɲe, i da gajan xutu sikki, i do Iran nda ku nga dabari, i daga gajangu ku sikki su ni. Kende Rome da, i da wale ŋutu gajangu ku sikki su ni. Gajan fana, kenya Sarus River, Sarus keni fanxoray, a ga tani Turki fanŋen su fo gillenga, a ga Turki noxondi. Banunga i filli, i armenu filli. Xoyi a ga tu moxon be ke waxati, a na xoyi gajange ngana ɲana, fofo su gi maxa, i gana pare gajan koten xanne maxa di, fayda ga gajanga na be tokko falle, anta gabono, anta xoyi linki gajangu moxon. A na wujunan konti wala ke kara, a na wujunan konti wala ti kara tana. A xa gajange ke fite, a ni kitte do kitte gajange ŋayi. Kafan gajange ŋayi, bira na dagara mana dagari fanxe ɲimme, gajan lemmu naxandi. Kita ameno ku filli daga sigi. Gajangano ku filli daga sigi. Fo wati fanŋen kara banenga. Fo wati kara banenga. Iti Romanu fananu benu ga kare jinga kata Sarus River, kata Iranien nunga, fayda ɲi kuɲamana. Ken daga semben kini Irania, a di sakundi nanti ti i da simma xoyi ta lagare, gaja lagare be ga dangi, kemme nga fayirini. Kendi xa gaben xosa kare jinga, nan daga xenu Rumiya. Kundi kasara, kasaran fo xote. Iti kasara yimme siri. Ken falle kita, gajaŋe ke fillandi daga ɲa, ma Constantinople yimme xannenga. Ma Constantinople yimme galla kenga. Boyini ke a ɲa jidun gajaŋe ŋayi, Iran do, a do Rome naxandi. Nangiri ti Turkiya, boyini Turkin xabilan yuguno xanti ti Avar, kun xani Turkin xabilan wayi, i xa kafunte ɲi, i kafunte ɲi Iraniya yi, na Rome gajaŋ. I ro Méditerranée noxondi, kata mer Égée, Aegean Sea, nan daga miga kiɲene, miga karene Dardanelles ya, kita ya kata Bosphorus, Bosphore, a xawa tun Constantinople na, a na Bosphore ya, a xannenga. I gajanken di siri, kun gaɲi kebe mundun kenni, i raga nini moxo me na capitale ke yimme Constantinople yimme raga, na wutu Roman no maxadi. Gajan nondi, amma ken xa malinŋo Iraniyun ŋa. Boyini, i ti i fura gabe toxi nondi, xadamare men toxi, gajanŋu ku, nangiri ti Turkiya, boyini Turkin xabilan yuguno xanti ti Avar, kun xani Turkin xabilan wayi, i xa kafunte ɲi, i kafunte ɲi Iraniya yi, na Rum gajan. I ro Méditerranée noxondi, kata mer Égée, Aegean Sea, nan daga miga kiɲene, miga karene Dardanelles ya, kita ya kata Bosphorus, Bosphore, a xawa tun Constantinople na, a na Bosphore ya a xannenŋa. I gajan ken di siri, kun gaɲi kebe mundun kenni, i raga nini moxo me na capitale ke yimme Constantinople yimme raga, na wutu Roman no maxadi. I gajan nondi, amma ken xa malinŋo Iraniyun ŋa. Boyini, i ke fura gabe toxi nondi, xadamare men toxi, gajanŋu ku, i fiti marfan gajanŋi, boyina waxati, soro maɲi gajanŋa ti marfay. Xabari, gajanŋu ku xote ŋa ɲi, i xote ŋa ɲi kasaran, xadamare men gaben, ujinan kontin sere lay sakka gajan bane di. Fonu joginta buren, fonu furenŋa sakka. Iti, i da jice mu ma sujan xadamare men ŋa, gajanŋu ku xote ŋa ni misiri. I ta gajan sikkandin, i daga kenɲan, ma dingira xase, be ga tana nanti Assyria. Assyria, i fenŋa Qur'anan di. Boyini gabe da xawra naxu, nanti ti Annabi Yunus a soron ga ɲi raxembe, i xa di civilisation xore ɲi ken waxati, i ga tana Assyria. Lenki, a ni lenki Iran, a na lenki Iraniya a noxondi. Debe ke toxo Nineveh, ma ya tana xa Nineveh. Lenki, i da do Iran, Irak Mosul, i da do ke ŋa xawra naxu. Boyen Irak kembere i ɲi tira danga ti Mesopotamia. Kebe ga na Mesopotamia, ti jamane be ga jinkillu filli xannenŋa. Kun jinkillu filli ni Tigres a do Euphrates, le Tigre et l'Euphrate. Kita ke gajanŋe fa daga ɲa Tigres ya xannenŋa. Axa ke debe xore be ga Qur'anan di, ya toxo Makoni, Qur'ana ma toxo Nkon. Dingira ŋa ni, capitale ŋa nu Assyria, dangani, a ga ni debe xore nu, Annabi Yunus soron taxunte ŋa ɲi raxembe, i da xawra naxu nanti ti a toxon ni Nineveh. Boyini, ku fi su ga dangi Qur'anan di, soron taxuwa, na xibaru ku, na calculer siri, na fay dingira kini minna, duna géographie ndi, lenki. Ke ya ɲa gajanŋe su a fo xoto xoto xotenŋa. Gajanŋe ke ma soxi Hercules yimme falle. A ken xa, a xa di kafan, a xa ɲi kane a yimme. Bari Iran tun ka ɲugo ɲimme ma ɲi nondi. Xabari a saxunte ŋa ɲi jananu be nusuwa, kun si ɲi nondi. Bari gara sere be ga kasare maxa nondi, i ti xawrantay. Xadamare men tuxiya, xadamare men kasareya, gajanŋe ke di. Maga dangi hakkendi. I manka xoro, i di sukari. Saka kebe magani janana xoro xorenŋa. I da gada ro xoyenŋa koy ke ŋa fana. Yaddo Heraclius soronga a kutten kiɲandini. Xa xosa jokki da kunduwa na dangi do Armenia, nan daga katta Iran, Iran yimme noxondi. Yugo ken wuru, a wuru, a remmen da a place ngutu. Tunka ɲugo. Fifalle, i lagari tunka ɲugo ke karniya. Te Heraclius yimme daga, a ri iti tiga, site Iranien nga daga Palestine, Baitul Muqaddas, yo, ku ga ti raxembe, ku Cristiano nga ti kebe nanti ti Isa furenga raxembe. O ku wa tum Qur'ana nda kono dangani, nanti ti Isa furenta nondi, Isa makara. Yo, xabari, i kunda raga nanti ti ken furenga sakka Jerusalem. Ado, i kun ga da yittu benu ko nanti ti, i ga da kittunda tanu pempen yittu benu di, i ti kun xawa sakka Jerusalem. Kuno Iranien nu nda kun xa wutuwa, boyindi ga da Jerusalem raga waxati kebe, i da yitte ke wutu, i daga tayi i jamanen di. Heraclius da yitte ke raga na wuti maxa, kendi a sage kunda raga habe ay maxa nanti ti ken yitte, ti da Annabi Isa kittunda tanun pempen ken yitte. Heraclius, a di kure, i sewonta xore, kendo yimme ti kama, ti do True Cross, i na xilli ke ŋayi. ti le bois de la Sainte Croix, français xannen di. Ken ŋi kitten di, ti da wale ŋutu. I da a ken do godi xullen do kaŋŋe, a fo gaben. Boyini, ken waxati, halen ko kunfinu hanondiya. Be gana, gana be ni, jamane be ni gajaŋen di. An ken daga, wona walla wolu wo wan, wona walla wolu wo tu, wona wari ya gelli 1871, France do jamane naxandi. Be ga xenu gajaŋen di, ken di tonŋun tanke maxa di. Sembe gumen tonŋun na ke ŋa maxa. Sembe gumen kita ga da wale ŋutu, ani sagon kona, i ga la fini tuga kebe. Ti kunga, i kunga kume fo so gajaŋe ke di, tagaro xe na sirke. Héraclius a ga sage Constantinople, i da misali Alexander the Great, Alexandre le Grand. I da xaro na kafu, i ti sero xoro xoro ŋa, tubabunun dangani. Boyini, o da wari Alexander the Great, ke ŋa nda Irani ku ɲonto, ni ɲonto bakka Grèce, nan daga maga roni Irani me noxondi, a ga no lagana. Ken na xoy Héraclius, ken xa faga sage ke me ŋa dabarni. Xabari gelli ke ŋa, gajaŋen xosa ɲeme, kebe ga ni wujune sine gajaŋe, Greek nu, na joppa gelli Greek nu ma Roman nu ŋa, i do Iran na xan gajaŋu xosa ɲeme no ŋa. Gajaŋe ke da, a da Iran ra xoso, ken ta ga nta xiya xadi. Na gelli i dan ken, i ga di xenunde be ɲa, Héraclius ga di xenunde be ɲa. Xabari, ama taga xore xa to, Rumu xa yimme. Ken de ku gaja lagaru ga ɲaana waxati be, ken bire hijiran li, farendi sahabanu, i daga taxu Madina. Boyini, ga ɲi Madina waxati be ani, i ga ro Badra gajaŋen di. Yo, Badra gajaŋen daga linŋo silaminun ŋa. Ken xa su falle, i ra mugu, nanti ti, xoy Qur'ana ŋa da ko moxon be, nanti ti haye do sine dantanto, Rum rini Farsiniya, a xa daga ɲan ken moxo di. Xoy ŋa da ko moxon be ta fana ke, Rum ga, Farsi ga ɲi moxon be Rum xanbade. Be ga na ta nangani yeddo sine dantanto, fino yillan kuppena. I ga da ken ko sere su da ŋa na dan xana xunte ga ma ɲi, a sikkante ŋa ɲi Qur'anan di. Ken bire, a xo sine dan xana xunte i sikkan xanma yimme sirin. Hake fini, ga do, ga tin kebe nanti te xoy fi be raganta ɲaana. Rum, i ma duguta habi de. Ke sune habi Héraclius kiyen ŋa. Boyini sembe tana wa gilli wuredun ŋa. Ken ga ni silaminun ŋa. Keta xibaren fay lagarinni, i do kun ŋa naxandi. Ke xa no ni waxati ya, a da ɲi faren sallallahu alaihi wasallam biranta xundi. Boyini, o da wari, o da kawandano mugu, o da sirantuwano, da figa be kono da ŋani faren xisanundi. Sunkaso danginte yogo, o da wari silamaxun ga giri moxon be, a ga sanki do dunayi, ma katta kame sine faren daga nga kame sine timmandini. Xoy kuni fino ay, o ga dalli mukku, o yi mukku kawandano ŋo kono dangani, biresu, a xa ɲanke moxo wadi. I ga, i gi kono moxon be, a ga na fay bukku safano, di silaminu do wanda saranu su kara. Su sagene xibaru kuwa moxo bane. Xo a na tu no ŋa nanti ti finu ani ga fiti, i ga fiti taliya. Boyina ga ɲi ɲaana waxati be, safanden fo sende ŋa nondi. Grikin xanne ŋa safandini, xantan nuwa nondi, ku ŋa safandi, bari har Iraniyen nu ku xa safande ɲime xa ɲi safandini, Araben xa ɲi, kun xa ɲi safandini. Saka silamaxun ga da xaranŋe, a xosa xaranŋe ɲan démocratie ŋa yi, nan xaranŋe ɲan a su xallen ŋa. Ken bire, soro ana, xabila nu ana, kubenu ŋa da tun, i ra ga safande ndangani, i wate ndangani scribe, English ndi, français na ti scribe, a na yi kun xa ni bane bane, soron naxan, kubenu ra ga safandini, xari Araben xannen di. Xabari, gelli Iqra gari kotan be, safanden do xaranŋen, a ɲaŋa su xallen ŋa. Ken ŋa ni, silamaxun ga kiɲe ra xesu. Silamaxun ga kiɲe ra xesu, lemine su yinga sino tumi sino ɲeri, an na bayi sino mimara, an joppeno kun xaranŋa. A xa yeddo ken naxandi, kulle munu su ɲi toxini biten ŋa de, a na i ranta I ra nta fofo su nonon ti kitten ŋa, mana ga kebe di. A ga ni safanden ŋa. Ke xa non ni fiyaye duna dangani. Silamaxu ga da ke révolution xore be riti, a ga ni xaranŋen ŋa. Mati xari science, mati nta do xari science xoron xaranŋen ŋa. Do astronomie do géographie no do fi xoton xaranŋen ŋa. Mati ken, xoy na xari safa, na xari bayi mimo sin yimme safa. Har na ni nan ke ɲimme safa. Ma ken ga ɲa nanti lemine su wa ni. Anta yigoy, anta yaxare, anta xabilay. A su nan xaran. Ken hadamarenmu history ndi, ken silamaxu ŋa ndo kelli. Ken de a waxati ŋa safande ma konto. Qur'ana ndo kono dangani, nanti faren sallallahu alaihi wasallam riyen a gansi kitabu xorondiya. Xoy Tawrat, ado Injil. Ado xadi, o da mugu, nanti tuwano be ga nu ga ɲi a waxati ŋa, fare ŋa ɲi xorono waxati be, i da tagumansen wara de, nanti keni serayi, ado duna hadamaren kutten ga nta, kutun ga nta bana. Fonu da tu ɲimme, nanti ke, a yani, i ga da annabi ɲimme be finkon, a ga ɲaana annabi ɲimme lagaren ŋa, i ga da kon nanti tawarini, a ken ŋa tagumansen fay ke, a ken ŋa ni ke kundo. O da, n ga da ke picce be wara kundu. Yo keni nda kita University of Notre Dame, American ti kama Notre Dame. Ke bogu University of Notre Dame, North Carolina, United States, Catholic University ŋa ni, nda ke wutu ku ŋa website ndi. I ga da ke be koy, natali ke de kundu, ke ni church xase ay, église xase, nanti ku wan nasara no misidi xase xasani ke kundu. Ke ɲi sikki, yeddo silamaxu ŋa rini. Bayro ga da tu moxon be, silamaxu ŋa rini, kembere, dina gomu, ani nasara no ŋa yi, ado Yahudiya no. Kita i ti, sere be ga ɲi miside ke yimmankaxu ŋa, a ga ni monastery ke yimmankaxu ŋa, a toxo ŋa ni Bahira. Bahira, ti Bahira do faren gemu, kembere, faren ŋa sino 12. Syria, manda kiɲano. Syria minna, wacci non debe ke ranti ti Busra. Ku nati, tuwaw nati ti Basra. Arabu nati ti Busra. Maninda a kiɲanondi. A di i faba tugunne. I kun nati oncle. Bari oncle, faban karan do sahan kara. Tubabu ndangani. Ken su ni oncle. Yo, ko ane, faban kara o nati faba xore ma faba tugunne. I sahan kara o nati ti negen ma kaw. I kuntina su dangani a ti oncle. Yo, titi kendi. Faren faba tugunne, ken ga ni Ali faba, Ali faba, bari ken ga da xorondi, kun ɲi dagana saha ŋali, i ɲi dagana saha ŋali, Syria. Abi Talib, a ɲan sere, a ga fare mulla, gelli, a mulla, yatima ŋa ni, a sigara ŋa ni faban sigira ŋa. I ta kun ga dagana, ti dagana saha xore ŋa di, Syria. Killen gillen, tewoyen, a xote ŋa ni, lemine be ga sino 12 da ŋa ni. Wala ken xati ti mi ga daga, ti faba tugune na maxi to ku falle. Ti mi da ga daga dome. Kun xa wakile, i da hakafu caravane ŋa, i da hakafu jama be do marchandise ŋa dagana, ti wa dagana gage, Busura. Ga daga nondi, ga kembirani do, ke Bahira, ke ga da me wari. Kenti, kenda fare ke tagumansen wariya, a da xuran wariya, yeddo a ga ke lemine sino 12 lemine ke yimme, walla. A ti ti yandi ni dema, i do kella ga digamunu moxon be. A da wari, a ke non ni Catholique yimmanke ŋa ni kundu, Catholique yimmanke ŋa ni, coci gume, coci yimmanke. Xabari, a kora muɲini, a da tagumanse ke koyi. A ti ke ani sere be finga, Injilin di, nanti a wa ri na, a wa ɲaana sere xoore, a wa ɲaana annabi ɲimme lagare ŋa. Ke da, a ken da ken ko ŋa net, a ha ken fiti, a ken fiti sere fana yi, be ga da ken ko. Xabari be yimme xallen ga bukkunu noxon di, i ga ti momi ta document nten ŋa, a safante mi ga kono, a ɲa minna, a ɲa n kan kota, a ma gabo, ke be ga no nan xoto, ke Bahira ken dan ke, a dan ke xisa yi kundu. Yo da kon, nanti ti, a waxati ŋa, ke towoye ke ga ɲaani ma xusu, ti xururo ŋa ɲi sikki faren di, a di i kuren, a do kubenu ga daga do me marse no kudi. Hakke tangaye ŋa gilla danganti kamana kallanŋo. Bahira da kon faba tugunne dangani, nanti ti ni kilun toxo ke di sire, ni kilun toxo dayi. Saka, ken waxati ni waxati xote ay. Waxati xote, gajaŋe ŋa ni tan, sorondi kafanu ŋa ɲi terene. Finne bane, hagan a har sigi me tan, hana har sigi me tanundi. Ken ɲi me ra ɲaana ma, yonki nan bugu. Yonki bane hagana bugu, kanu ŋa xa fayini gajaŋ, kun xa ni gajaŋ ŋo ay, serenta tun, ginje ganta gajaŋo benu wa. Europe xa ken waxati, i xa ɲi ken moxo adi. I kun dalla ken di me sere. Boyini silaminun xalle karaŋa, silamaxu ŋa ri bire kebe, ken da kun findan busu bagadiya. Ken di bagadiya. Xabari Europe ken waxati, ti yugo su, labo ŋa na bane su jubandi. Bayani ti ken bire, Europe, kun ɲi, i ɲi i kamben soxotinti, ti labu saxete ŋa yi. Ba labu ku kunni, du tange fo. Fonne fo xoore, hari finni ninne, fofo su foro xen. Mandi matu. Fofo, an ga da fofo su simma, a ga ni fi roxoy. A da seren kara, seren ɲonki mbugu day. A na yi, na yampa me da ŋa ni ken fe. Ken di jaxilaxu waxatin xa, ken ŋa ɲi non xa. Ti bayra hari gana hari gemura xembe, gage ŋa saxa xurundi, ma fure ŋa saxu. Ma suro filli na me kita fiya, i na kafan ŋutu me xanne maxa di, na me jogi, ma xa nan xusa me kari, i ta ku xa soron do ke xa soron, ken xa na ɲan kunna xan fitina yi, fitina be serenta tun ginge ga yi. Ken di, a ken faran sallallahu alaihi wasallam, o ya bugu waxati ya di, waxati xote ya ni, waxati xote, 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 hadamaren mun dangani. Ken di Bahira, a ken da ko nanti ti ni kilun to ke di sirin, sire na maxa fo ɲa ŋa yi. Na to a haga mungu do kebe, ken ya nanti ti, ke do Alla. Yo, ken di ke hisa kundu, ke ken ni fo ay kebe ga da koyi, kebe ga da silaminu bari ken bire silamaxun, farannaxun mari. Xabari, kiya fa ɲaana, ta fanaŋa, hoy, contact fanaŋa, soro benu ga ri ɲa silaminu, soro benu ga ɲa mujahidun nunŋa, i do Rumu naxandi. Kiya ni, kebe documenté ŋa, kebe safante ŋa bukkunu noxondi. Boyini sino 12, a balama ke me tirendi gille ɲa. An ga na fay Syria do Makka, tandangani, kenne fo ay kebe latengani, tando ɲogomen do sinun, a ma ɲa fo nan ta fay avion ŋa wutu, an ga kampini, manna moto je ŋa wutu, an ga wurnu dagana, ken fe, xabari seti fonu ni sinun do ɲogomun ŋa yi, yo, kenni kille ay, a gillengani, a xoten xagani. Fo be no ŋa na koni, an ta toko gundo di. Téléphone ma ɲa di, radio ma ɲa di. Xabari hadamarenmu, sefe xannun. A ɲi latono, kebe ga na mu, ko ɲi Syria, ke la daga na mugi ma minna, duna ma Égypte, ma duna minna. Soronga gemme marsene nu ma xombe, i na xibarun xa sankini, ken moxo a di. Ken di, sobiyen joppe Rumu noxondi. Nanti sere fagari kundu. I da sere taguma, i da sere wari, i da sere taguma samu xodi, nanti keni serayi, annabi ɲimme ŋa ni. Kita annabi ɲimme ke ga na ri, i kun ken do kebe ga ri ni, me kun ga ri dunŋe ken di min ta dunŋe na di. Lenki ken, Bahira yimme ma, a ken fidu ko damani, Bahira yimme ma hadi, a kota. Kita ga soro be nu ɲino, a kite, tuwano be nu ga wakile na, nan dunŋe, nan titi, ke ani farenŋa, i dunŋe silama xondi, xabar fonu to hima dunŋe. Yo, xoy ke taguma se kundu, Bahira gede ke taguma se be wari kundu, awa xuranandi, awa xuranandi, bayri ayanu wa xuranandi, ayanu be dugana kon, nan titi, nanti i wa tun xoyi jiren saranton tun moxon be. I na mani tun, i wa fara naxu ke yimme, i wa tun a do ke be fare ke xa yimme, i wa tun xoyi i gi yimme sare remmu tun moxon be. Yo, kendi, ke Baxira, hara gana xempe ken bane, a xa ma xempe ken bane, a ken fili, sere be Yahudiya ma wan Nasara, fana be gara ko nanti ke, a ya ɲana, i gara fare be finkon, kitabi xoro be nu ga dangidi. Xabari ke ya ken na kaytunu noxondi, siri nan xoto kutunga, boyni a dingira nda sine nda fofo su, ken tuyinte ŋani, a ken dangi i tin digame bane di. Faranaxun xari falle, ke fa habe fa o do Byzance ana me de, o do Rum ana me, boyni Rum, Rum lir lagari kuwa kittundi, ku sere kurumbanu be nu ga bange, e ku nga dana ke be nanti ku dina kurumba be ga bange, faranaxun gari birambe, Roma nu da mani simma, iti ku ha do mani li, fonu da fahamu, bani ti har Heraclius, Heraclius simme da fahamu, nanti aha, kebe gani, kebe fingani konini, a kembe gani Rum tun kanyu gonga kota, titi, ite kenga fay, ke Muhammadun toxo ke. Xabara makaba, xabi ya metirindini, ke xani maniya, a dina xani maniya. Fonu do daga, nanti ke dan ke dina, nanti ti, nanti a dina ken hérésie, hérésie ken da xo, o ku ga tini kebe dan ti, a na fini yogonu kafu, na fini yogonu kafu dina nga, kubenu gantay, o tina dan kam mo xadi, a rini yani. Xoyo ku ga tini ti kebe gani bidiyanga. Yo, bida. Nanti keni bidiyanga yi, e kun xa tini kenga dangani hérésie. Titi, ke bayri, a ga kebe konti Allah ni bane ay, aha, annabi ɲimu benu, toxon safantenga Injilindi, toxonga Tawratindi, a wa xamma nan kun annabi ɲimmu toxon kon. Ti mane xani kita, a ken xa do ke ku moxon dambu kurumba, ku fi kurumbanu garini, sorondangani, mane xani, a gama dunge Jesus kundu, xoy kun da raga moxon be, kita fonu raga ta nanti, nanta kenni, a xani, Christian kille yo gayi, xabari, i ma kille ke raga ti moxonga, mi ma fahamu ti moxonga, fofo dambe suwa kunini. Yo, xabari, a ɲangi ma hakanu fiya, nanti kita, i do kuxa naxan lagarini kam moxo. Mi di ri lingo na ɲambane, ma ɲana soro ay, soro benu fitana ngarini, giri i do soro benu naxandi, xo i do Iran gani moxon be. Xo ga tu moxon be, Qur'ana ngara kono da moxon be, faranaxun da faren kiɲanden, a da wajibindi faren xamma. Nanti, a do kibe gari, a do xibari liŋe be gari, a na kun, a xannen digame laga kiɲene raxisuwa, duna noxondi. Nanti ke a nan si ɲana silamiya, ke ma si ɲana silamiya, ken fe, silamaxu ke mari xabila dan, a mari sere dangani, a mari yugo dangani, a mari yaxare dangani, a ri duna hadamaren men do jinna suwa dangani. Aha, kita, a ken do suro fananu benu ga tongondi te Allah yi, kendi, a likki xorani maxa di, a likki xoto xoto xotani maxa, faren naxu ke ga sanxini do dunayi moxon be, na jopati taxallen tinton, na jopati kanɲimme, ken falle taxallen tinton. Kungani Makka, kungani Makka jalambatanunga, kun xa falle jamanu benu gara peninsula ke, Arabia ke, fana, yogonu gani Christianunga, ma yogonu gani Yahudiyanunga, ma fonu gani xoy Iran moxon, kundo jalambatiye nga me. Kendi, farenda, a da lettre nunga safa, nan soron xawara, benu ga ku lettre nu tunsini. Hakke saxunte ngay, nanti kebe gi maxa, a giri Allah yi. Na kunnan ku lettre nu tunsi, hari ke ngana ɲana i kalle nga xamma. Xabari xa, kun xa wakilante nga kenga. Ken kota, kun kota, kun do lenki. I do kunta bana, i do ku lenki, i do kunta bana, har yere do yere. I da na lettre nu kutu na sanki, soro nan kite kubenu ga wakile, nanti ti i kulla way, lettre nu ku tunsini. Axa kundi tunka ɲugo ay kundu, kubenu ray kafa ŋutu ta bani, imbe ray kafa ŋutu ta bani, nan xosa ɲimin kutu batte no batte. Boyno do Rume ana mey, ken do na ko, nanti ti lettre ke kiɲe Heraclius. A ken xa di danke taga xore. Fayda duna superpower. A ga da ni na Iran xenu numu xombe, keme jamanu xore ga a maxadi. duna noxondi, a menta Byzantine, a menta ken kota, bono ga waxati be kundu, ken fayi, ken hijra ni 620, 622. A menta, ken di lettre ke daga maga kiɲayi. Xabari, lettre tunsano ku kata Heraclius ya, bane kitidi, ken, i da ken kari. Ti Gasaniyankon, kunganda ken kari. Xabara ma kaba, lettre ke daga maga kiɲe Heraclius ya, a la lettre ke xaran. Lettre ke da joppa di bismillahir rahmanir rahim. Faranaxu ngani kebe, fare ngani kebe, ado silami dina ni maniya. Jemun dina ngani, o ma giri gajaŋe xanne maxa, nan ke su kon, na kon nanti ti, xoy kitabe xasu nga da kon moxon be, o ga duna ga sere be dukku, nanti ta aya ɲana fare lagarenŋa, ken ŋa fayi ke kundu lenki. Ke lettre kiɲe Heraclius ya. Ken da jaxali ŋari te dangani. A xanu, a na kunte maɲi farenŋa. Boyna da fi mugu. Gelli, a mane xay hari yerdo yere. A watu nanti sere xore ŋani. Xabari, ŋa to a ma pare, i ga baka i Christian dinandi, nan kafe, nan kafi silami nonŋa. Kendi, i joppa walla nanti ku ni soro ay, gajaŋe ngari lagaro do soro be no naxandi. Aha, kemma bayi, ala joppa gelli, faren sallallahu alaihi wasallam, kiye ɲimme adi. Kendi, i gara Roman nun gada ke envoy be kari. Wacini envoy, o nati émissaire, nati xadi ambassadeur. Sere be a giri, a ga giri xibare be xanne maxa, a ma giri a do kafa ma daga. I ma daga xoy nanti ti ri gajaŋa. I daga pour na farenŋa kiɲandi. I di hay faren sallallahu alaihi wasallam kungandi wara. Kendi kuni diplomate nu ŋani kuya. Nanti moxo su jaxila xun semben xorenŋa dunadi. Xabar soro be nu kitabe ngari dangani. Kunnan sira tunuwa, mukke be do jemu ngari katanŋa. A gan sira gene moxon be. Xabari, i futundi. Boyni da sere kite non kun noxondi. I gara be kari. Silaminun xa, i xa da kuren girindi, ti nan daga a fin kumpan bagandi. Silaminun xa do kuren giri, ke bire, i taxuntenŋa Madina, ke ni Madina governmentin wuredi. A da ɲi Badara gajaŋen dangi, boyini Badara gajaŋen, ke ŋa do Rome do Iran gajan lagaro ku ga gemu. I da kure ŋutu, nan daga Syria. Bayri Gasani nu ku taxunten ɲi, xoy lenki, o ga dingirandu be nutu Syria. I do Roman nu daga gemu. Ke ŋa fa gajan, gajan fana fana ŋa, Silaminun do Roman nu naxandi. Xabari taga xore be ga Roman nu kuwa. Xoy a kota, Silaminun parinta xore ti i xanne maxadi. I maga bo ken dangani pour i nan xenu Romuya, a joganti maxadi. Hara yige fo yimme anti maxadi. A kota ti Silaminu ɲi, a kote ŋani pour an na tun, kubenu ga ku safana, i na jate baneya. Mayini sere ma kite be gada ke jama su bana bana yirga, nanti ke me hadamare me a ɲinondi. Iti hoy ke be ga katta Silaminu xalle karanŋa, ken fay katta 3000 mujahidin. Bano ku, Romanun ko a kota, kullay 100000, ma katta 200000, yugo kappa mey, bera banenŋa. A taga ŋiya, a taga ŋiya, a sembe ŋiya, a seti fo ŋi maxadi, a joga ŋi maxadi. Axa, i gajaŋana xuru, boyini, o gara Romu to moxon be, Romu be ga joppe gelle, kamo me, mani me sine, ni me tombi fo Jesus Christ, kota suxa, technique nuku fo an kafini, gajaŋe ke moxon ŋa beresu. Gajaŋe ke maliŋe Silaminun ŋa, boyini, drapeau ragana xurun, kubenu gani kuren kanedi, drapeau ŋi i kitendi, a da joppati, toxora sirun su toxora, Zaid bun Harasa, kebe, a kembe gani Sahaba bane, bane ba toxonga Alqur'ana noxondi. A ken fana ɲi kure ke kanan kenga. Xabari gajaŋe ke noxondi, a toxi gajaŋe kadi, Zaid bun Haratha. A toxi kenga di. Ken falle, sere be ga da batenga, ken ni Jafar ibn Abi Talib, ken fayi, Ali axi ŋa yi, ani Abi Talib, faren faba tugunne renme ŋa ni, ke kundu xayi. A xa toxi gajaŋe ke di. Ken falle kita ti Abdallah bun Rawaha, ken xa sikkandi, a xa toxi kure ke di. Ita kure lagari ko kitenni, Khaled ben Walid, kure lagari ke ŋa kitenni. Yo, xabi, o ri ni ben Walid ke, o ri na gollu wariya, na joppa gelli ke waxati a kundu, ke fay faren kiyen ani ke kundu. Ma Abubakar, Seydina Abubakar, ma katta Seydina Umar kiyen ŋa. Kendi, Mutta gajaŋen a lagari ke moxo a di. Xabari, Khalid bun Walid, ken do kuren kuten, sage Madina, na da, i da koni dangani, xibaren ga, a ga dangi moxon be. Kunno ni surayi, soro be nu ga tungun kongo. I ga da kibe wari, i na ke ŋa kongo. Inta faranfarondini, nanti nan ke kafay, pour sefon ga faranfarono moxon be. No, i ga da kibe ga ɲa net, hakke dankanaxu, kuni sahaba, a fo saxanto ŋa yi, sakka ken kota, munafaxin. Keta i do silamin do romannu, i dan ke gemu fana. Keda mani riti silaminu dangani. I da a di tuwindiya fana, nanti ti Uromu tagan xore ŋa ni. Kendi bane. Finlandin xa, a da tuwindiya gajan joganu benu menu nga, kebe ga Uromu maxa di. A da tuwindiya xa di, i gajan moxo ŋa ni, kebe. Keni, i ti nanti ti, tan perdi gajan bane di. Ti ken fe nanti ti, xoy ti perdre une bataille, ne pas perdre la guerre. Nanti xoy fitina be ga i do silaminu ku do ku soro naxandi. Nanti xoy gajan bane bane nti fatana. Gajan bane bane nti, anti fatana. Ken fe nanti ti, ku nindiya, xoy ga da Iran ni moxon be. Bone ga da Iran ni moxon be, ku maxa sage gilli, i xanne maxa di xadi. Ma Iran sage ɲana powa ŋa xadi. Silamaxu nga da semben kiti maxa di, waxati be. Ken daga ma katta 15 ma 16 century. Ken waxati ri Iran, i xa ɲan pawa xore ŋa yi. Boyini waxati dangi, i kun Iran, a do Turki, ken do Soninkon gawo, kun ŋa ni silami pawa xorun ŋa, duna noxondi. Ken da ɲi silamaxun da, a da semben kita. Xabaro ga ke waxati be kundi kita, Irani ken kun fife xadi. Rome, i ma hakkanu kun ŋa xadi. Xabari, xibaren fayi do silaminu ŋa naxandi kita. Ke Mutta gajaŋen, a da silaminu ndema, i da gundo gabutu Rome xibarundi. Kita i wa parena xabi pour i do kun ga gemme moxon be, gajantana. Ken gajantana, ken ŋa fare ɲan Tabuk. Tabuk gajaŋen, a ma ɲan kemme gajaŋe, boyini Romanu maxi wari. Romanu mari. Xabar habi jihadi ŋa ni a fo xore. O na walla nanti ti, an ga na wari silaminu nga dari nan keme taga kita jiwudi. Yeddo kame sine, faren daga nga kame sine bakka. Silamaxu lage nan sanki, do maxen pe Asia bane, Afrika, a do Europe. A su lasilin faga joppe gelli i do Romu ga da ku finu benu dangindi. A do Tabuk, Tabuk ke xa, a xa ɲan fiyayi silaminu ndangani. A ɲangi maxa fiyayi, a ga da jihadin killen nowondi silaminu maxa di. Ke xa su ni Madina governmentin waxati ŋa ni ke kundu. Silaminu ma sage Makka fana, i habi fayi, i fayi Madina ya. Ke fayi hijira sina kabunde ŋa yi. Tabuk a xa ni debe yi, a ga Syria. A finga Qur'anan sire, na simma suratu Taiba, suratu Tauba. Na suratu Tauba. Matun Tauba ke mani kabu, sura kabunde. A xibaren koɲi Tabuk danke gajaŋe, safandanu ŋa tinti The Expedition of Tabuk, xoy expedition a ma daga ɲan kemme gajaŋe. Xabare, a ɲan fiya, kebe gara, a gara xiri, a gara jemu, liti silaminu ndangani. A ɲan fiya, kebe gara silamaxun tuyindi, sorowa, ku soro benu ga siri ɲana xonne ŋanundi, silaminu ndangani. Silama ke expedition ke da, a da soro xaya silamaxun dangani. Hari ga ma dunŋe ron ɲana silamin ŋa. Hari yogunu ga bara ɲana silamin ŋa, xabari a di yonkin xaya silaminu nda, i da tun silamaxun gani kebe boyini ke ɲan faren sallallahu alaihi wasallam yimme ya kiyendi ke a ɲaŋa a ke ɲimme birantaxun, ken bire a ke ŋani kure ke kananka xore xorenŋa. A ken falle kita, a do soro kubenu gari ɲa xalifa rasidun nunŋa, kun su xa kafunte ŋay ke expedition di. Boni, i da mugu Arabin xabila nu benu taxunte ŋa ti Saheli ŋa, peninsula ke nan ti Saheli banŋe ŋa. I da mugu kun ŋayi nanti tete ti Rome, wi du gemundini kata silaminu ŋa. Yi du moxo gemundini. Ti da, i da militaire nu ŋa wutu, i da gajaŋanu ŋa wutu, kundi joga xotun, na giri, ti wa daga na xenu, ti wa xenne silaminu ŋa. Yo ken fara lage na sanxi. Ita a demowa, yeddo murtadan ke naxandi. I ga na ɲi silaminu ŋa na daga na ra xembe, inta kono jama xore ndangani. Xoyi anta ɲana fuwa, kebe ga konini a suna mugu. I na fini yogonu dabarni gundo ŋadi. Xabari ke bane, ti gundo lanta ke bane sirono. Gundo lanta sirono. Dingiran laten, te woy xoren, a do a ga ɲa waxati be xayi, ken xa daga ɲa nti tamare nu nga moy waxati be. Kubenu soxla nga ɲi dunan xibare mbane, kun mala fi baka i tamare nu ŋuredi, a do tamare tingo ku sirawo nu ŋuredi, nan daga ro duro fili, i ga ma mana fahamu, kebe, kun ŋa fayi hypocrite nu kuwa, kun ŋa fayi munafiqi nu kuwa. O ga kawanda no muku, i ga demandi xoro be no kono, silaminu, xoy Usman bun Affan, Umar bun Khattab, a do Seydina Abubakar, kun ga da ku gollu xoto be nu dabari. I ga da demandu be nu ɲa, Abubakar ga di i kitiri fo ɲimi mu ma sutu na kini silaminu ŋa. Umar, Seydina Umar, ken di i kitiri fon taxande mu ma sura na kuyi, o ya ku muku kawandanu ŋa, i ga gi kono dangani, fonna siraxu ŋa na ko ɲira xesu misidun xalle karanga, i no simmandini ya, nanti kuni finu ay, i ga dangi silamaxun burujundi. Xa lenki, gillo hagalafi, silamaxu kenan, a nan kane kita, a nan tallan sanxi, xoy kubenu fana ga da joppa, a ga kubenu fana ga ra noxondi, ga da sanxi moxo be, ga da gollu xoru benu ɲa, kendi moxu xana fonna siraxu silamaxun da. Usman bun Affan, ken xa ga da kuye, a ga da ɲogumu benu kuyi, a ga da xasi be kuyi do kaŋŋe, ken kun xasu, ke suni, ke Tabuk danke expedition, Tabuk danke gajaŋe, be, nanti ke, nanti tan jihadi, na maxati gajaŋe, a gajaŋe yogo ɲa, xabari kemme xafe, nanti tan Tabuk danke jihadi. A do Qur'ana ɲimme da kon, kubenu, a ga ɲi kubenu maxa nanti ti matun kena ke moxo hari kunda, duna fingan xoto benu maxa di, i ga duɲa na xoy nanti ti kun kafunte na silaminu ŋa, i ga ni ka moxo xadi, munafiqinu ŋa, kun xa kamanen da kun xa finko siri, sura ke di, Suratu Tawba. Xabari, kubenu minu ga pare, a do o da ken suna, ke documentation ɲimme, a wa Qur'ana ndi siri, sere su ga na Suratu Tawba xara, an fayi, an ɲaxen fayi, history ɲimmay, kamanen ga a ko ŋa ndangani, xo a ga ɲa moxo. Dingiran late, a killen gille, fonu sage kandi, boyni ma, i ma seti fo kita. Xabari, silaminu a kota. I da ni na, i ti kebe ga dagana ma katta 30000. I da ɲi nan ken su A do yaxarun su, nanti 30000 mujahidin. Ku ma ɲa yaxarun falle. Wonan kentu. Jihade no ku ma ɲa yaxarun falle. Sere su ga na sima nanti yaxare na falle ya. Wonan ketu nanti ti ku ma ɲa yaxarun falle. Keni mujahidun nu kuni yugundo yaxarun su wa yi. 30000 mumin. I da ni nan kenga kafu me yi. Ken do naburen fo gaben. Boyeni, ku soro xoto yogonu ga da kebe nu kuyi. Usman bun Affan nu, ku ga da kebe kuyi. Abdurrahman bun Auf nu ga da kebe kuyi. I daga i mi gajalle mo wari. Xabari, i taxu nondi, kebe ga xoy bito 15 kata 20 bito. Mana Allah da ɲa, i do soro gimunundi. Soro benu yogunu ga da simma, nanti ti silamaxu ke xani fiyayi. Keni xoy waxati moxo ndangani ta, xoy finu beno gari wari dunadi, i ga joppene, lagaru gantiya. A na ɲi nanti ke ɲi ɲana ke moxo adi. Xabar ken ta xadi kita. I da simma silamaxu ke xa, a ɲi kun xa yogunu maxa ke moxo adi. Kumba mugu nanti ti kune finu ay safante nga kitabundi, lenki fe, nanti silamaxu ŋarini. Ku ɲogunu raga nanti ti, keni waxati yogo xibarani, ken waxati gana dangi bane, silamaxu a ɲemena. Kun soro su da fahamu, nanti silamaxu kiriya, nan toxi ma duna gillenga. Kun soro, a ɲangi dangani, a ɲan kun xa dangani nemanga, a fo xore, i nan fare sallallahu alaihi wasallam tirinka, a ga silamaxun, a ken ɲimme ga kono ti silamaxun gani kebe, dina keni maniya. I ta soro kite kendi, kubenu ga kafi, i ga, kubenu ga kafi silaminu jamanga. Fono toxiti habe, i toxiti i dina nunga, xabari da fahamu ken, nanti ti ku sahaba ngana, ku soro maxadi, killani maxadi, kille be ngara tum, a sennen, xoy i yonkinun xaye, silamaxun dangani, ku yogonu daga ɲa sorowa, be do gama pare xadi, pour inan kafa ngutu silaminu xanne maxa. Axa, i ga maxa Tabuk danke expédition, Tabuk danke jihadi, ga maxa ɲannondi, kun ɲonkin xoto xote ŋaɲi silamaxun xanne maxadi. Kun ɲi pare na nan du kari pour. Kunon ni sura i ga Rom wuredi. Surani i ga Romu jamanen noxondi. I na Romanun luwan, i na ken ŋa wuredi. I na sagallen tugana Romu yayi. Romu ray wutu, nan dagi gajangundi, nan dagi na i do silamin nan gajan ɲimme. Xabari, ku i kiɲenga Tabuk, ken ga da sirebe bogu Romanun maxadi. Allah bana na ken, Allah bana na ken xempantu. Tunka ɲugu gaburi, i dunŋe, nanti ti, i ra way hari gama ɲan silamiya. Xabari ra jiziya, i ra sagallen tugana, i ra sagallen tugana silaminun ŋa. I di da kayitnun sayen, i di kitte batun to kayitnun xamma, nanti ti, hari Roma gana xenu silaminun ŋa, i kunta ɲana gajan lemuwa silaminun dangani. Hakke, i ga da fahamu, a do soro ku ga da kebe koyya, i ga da koni dangani silamaxun gani kebe. A ga na ro xoy o ga da Rom, o ga da joppa moxon be gelli Romu deben, o ga lenki Romu yimme Rom, yeddo 476, 476, yeddo Romu ga xenne. Xoy tore ndambe be ga ɲi Rom, nemanna soro a dangani, kubenu ga yimmenga, bari kubenu kutungani soxanonga, me gani komonga, kun tora bane ana kun xammadi. Byzantine nun xamma fo dabari, kebe gan xoto kenga. I ma har ban dabari kebe gan xoto kenga. Kun xayi me Byzantine nu kuy menu xa, Romu tagangana la fi xenne waxati be, kembirane kita, kun gajangano xoru, seigneur nu ma lodu nu yogo nu kundu, taga gumu xoru, kun xa, kembirane kun gi semben koyni yimme. Gelli Romu gana daga waxati be, a na ɲi ken semben taxiya. Kembirane kita, ku sembe gumu bane bane général no kuy menu, kun xa gi tagan koyni. Kembirani, i ga sere su taxunte nga dingira be de, sere su gani gofonu ngara xembe, a na toxo soron taxini, ni tambu sagallenga, pour anke ɲimme dangani fana, ya danga kebe rono, Romu yimme kesindi. Na soronta lan koma xo xadi, nan xoto, xari Héraclius yimme, men, xoy be yimme gani Romu yimme empereur nga. ga kebe ɲaniya. I non demu kenga, sino marime, moxo bane. Ku non, ku sere kurumbanu, ku gari, i da hadamarenme su ɲa bane, sere nta xoto, sere nta xoto sere. I mani bana na hadamarenmu naxandi. Ko ni takuwa na koyi, kenga ni xorenga, ko menta di, xorenta di. Sere nta sere sembe koyini sere, sere nta sere tilingoy mbala ko koyini sere. Kebe gani Alla killi tilingonte, i da ken kun badama ke me philosophie ndamme, i badama mugu, i bireyende. Nanti i badama ke mugu. Kendi, dinan do ki civilisation kurumba be gari. Dinan do ki civilisation senne be gari na hadamarenme su ɲa bane. Xabilanta xoto xabilay. Sere su an ken kama ɲimme do Allah subhanahu wa ta'ala naxa. Ken bana na ɲa sere fasanguntenga, ma ken ga nda ɲa sere be ga dabari jahannaba xanne maxa di. Xabari a su hadamarenmen su na ɲera i badama ku digamu mugu. Romu kiyendi kunta konini. Hari duna de do Romu naxandi. Ku digamu badama koni. Hadamarenmu dangani ke moxo di. I na mugu saka, i na mugu fare ɲimme rakkendi, ken ga ken koni dangani. Ku banu raxe, i rage nan duŋe fare nangani, nan xoto a soro ɲimme Makka. Ku har benu gama wakile rono dinandi, i duŋe nanti silamaxu. Mare mo waxati lato. Waxati lato na simana walla ira. Tatana ha. Wona njokki dai. Xoy keniya ta, boyni digamen ta silamaxun xamma, a fay Rumiya xamma. Yo, xibare kena Rumiya xamma. Xoy keni na koy nantiti ku soro benu ga giri kundu. Kuwa Rum, kuwa fay lagarini Rumu kasarana. Kasara ke lenki fede ke nga ɲana. Boyni o ga ke waxati be kundu, o fay 600 nuwadi. Xabari Rumu ga kasare ni yimme, ken daga ma katta 1400. Hadun kunku 600 do 1400, ken da habi kama gabe sinenga kunna xandi. Xabari Rumu farin lagari silaminunga kittendi. Anta ɲana kemme fi joy, joy, joy. Boyni a ga daga ma Khalifa Rashidun nun mi waxati nga dangini. Khalifa Rashidun nun gani Abubakar, Umar, Usman, Ali, ku khalifa nu naxati. Kun dangi falle, habi Umayyad nu, kun xa da Rumu gajanga. Xa orini ken xa su wariya. Kitama Abbasid nu kiyenga, ko ga da wari moxombe, Baitul Hikma, Muslim science waxatinga, o da wannante tenkungen, sina gabe tenkungen, likite silaminun do Rumu naxandi. Ken tenkungen, a ma ɲa ko nati gajangen ta de, ken fede, xabar kimme gajan xote, maɲi i do Rumu naxandi. Ken tenkunŋe, ken ŋa xa ɲimme sigiti, silaminun ga da ni na science nu ku golliɲanŋondi ke moxo di, ma duna su ga gollintiya kundu, o ga ke har ke dimma be do kundu lenki. Mare mu, ke ta wona wara kundu xa, tatana, wona continuer ti faren waxatinŋa, i do Rumu naxa, faren tamunŋa a xempe, i do Rumu naxa xempe Tabuk, Tabuk ke a di. Ke falle, a ke maxa, ke falle kita, i fa, i sage dagana Makka. Kita i do Roman nu gajaŋen kutten, ken Abubakar, Seydina Abubakar, Seydina Omar, kunŋa li ken continuer. Baro da wari ken falle kita, fitina do silaminu naxandi. Fitina ke xa, fitina ke lo a di silaminu naxa, a xa ken no ɲa gelle, Khalifa Rashidun nu kiyen ŋa yi, gelli Ali kata Usman, o da wari, ken xa ni fiyay, o sagondi no a na ɲi, a ma ɲa, xabari, kamane ga kita moxon be. Yo, xabari, kun falle kita, Umayya nun do Abbasid nun, kun xa do Rumu da, i da bagandi, o rini ken su wariya. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.